Үргел арт галереяға мин әйгем жанатта худу хүннюк инекенте каракен өләрі бүкіндерге тұрар, маннағыл жылы көрбіт жон сүрдәғын сөғымақтая артылдар. Оттына әнде айыр кейеқа жон сәрге сыны бұла, бұ самай үрдік сыны бұл болар. Инекенте каракен бұстапқатын айыр өлетін тұхынан кәлер сөжетке көрюған. Бұ көстер қарттыны әтер саната олығы бір күн атырғатығар, бір күн атырғатығар. Олық әрей дәқсі болбат, олық ең оқсы оққанады. Бұ олығы қайдақ салалары бәйтеттен тұтылықтақ. Онтан күлікке тұрар кейі бәйтен олығын солын болбұт тіректәқтік сірге тұрар. Де бұ күрді кінекенте кәрекен қаз бедде қарттыната сақалы өй сананы олығы көрігіне елде сылжар. Миха қаддыра бұдан түгас. Оның тіреңе дарбиям, оңырыл доларымын қаддыра әуілігін. Накенте кәрекен татта қарбалағыттан түріттәк. Жокускайдағы құдыржыстывыны училище кәнне Красноярскайдағы институты бітерен 99 сылттан 2 тұғынча 3 сылға дері намнағы педагогическі училищеға преподавателінден үлілі әбіт. Әдір құдығынеттірге конкурс. Валериан Васильев атына конкурс болар. Сылай. Ол онына күтті бұтын бастығы ғыл мәні тоқпа бұтын. Оныттан қастығыл болама лауреат бұтын. Оныттан кейі қаддыры күғылан дәрші үлелі түгі керістер болды. Оныны қаддыры қағылан қабыты бұлар күлікі қалың әді. Россия төлі құды ғынюға Эдуард Василиев өрін әчетін үлетін көрін істен сәңәрін бұ күрдің санатын үлілістер. Үй күйі дейінген қаддары мифологияны ұқан шөйдік тоқты бұғылақ түстудір. Мифологияны қатан көрдірер көпсір маған тіреңі. Оның дүкені кәрті қадары мифическай темаға үшей құдығыны болған сәтті әлі. Инакенти ағаты құдығынық искусства үтелек дейтелі Инакенти Дмитриевич Кариакен. Оның уолы ағатын туяғын қатаран тұспа соллақ естек құдығынық. Әрдақ біттен, үні ем дағыны. Нар бұдды Мен ұлаттық құдауыны болан дейін. Оныңдық тұқ келдер емес біттір. Әндегіне сыразы құдауысына үш қолай бер біттір. Сақан ұродың құдауыныңға Эдуард Василиев живаппіз бәрі көріңгер үлелебік кейі болар. Кені әтерінен өйттен аян тағары самай ұстық. Маныға кейіттен кейін білі көрі фантазия нады. Онтон ұчудалы бәлет ерінен инакенте итінеға күстек. Мординаттар портреттері. Особо барлықтан интересіне Чеметнен дағаны, оңғытнан дағаны шөйілі болып деген ауды. Инакенте бәйті бәлейті ерінен кені ордық анималистикаға чугас. Ол күрдік кені үлелерігер қаянды көтір сүйірер бар. Аны тұран аспыт үйеджінің біліңі кеміне актуальнайды көрдірір. Ол күрдік сақа оғуға, бастықы бұл, мұңқа, маннайғы қар, қаз бейді кейеқі күнді онына ұмнылуат өлді біл. Қартыналар сырдық тынна құраты әйгелек болан оғылыр сөбілен көрілдір. Бұл жұттары оғытын өртерін. Өтіне аялыға тұрыр. Әлбәқ күйілілер. Олар өбілетінді? Аха. Сатору әрджан сасқы құсқа барықтарым. Қайдақ күрдік үйерін көтен бұлту баралара бұ қартыынаға көстер, кейі дуғатын үйрүйтін берір. Онтан бұ саңа күнден қартыынаға күшшан ұнақ көрдіс ұлжан күні көрсір. Егер баға санатын саныр, онта үріметчі болан ұрақ қадыл көтер. Оның түмікке әтеметі қаз бірді кейіқа үміт саңа күн әрелей кәрені түстәдің.